Mega kaisa mega gathering mega mass gathering sini kumlungo sini Maharashtra ni je Loji Mumbai sini o kumlungo gathering mani chung dolai ni entire dolai ni aro chung o mass gathering o chung o program no masanan thaimani tei sini taku proksa samuno ni Sonda Joy Tripura bo baro phaimani no samuno ni ngai achomsa borok o program paimani pore Parau kifil Haipuro Tilimurate Mongja Kamini Kecaro Malkung by Malkung Nanglaye Bo Kisa Bokro injur sungka Tui Peka Mai Kisa Patika Abono Chung Bo Ukologo Paimani Brono Nugoi Tui Paimani Nugoi Chungari Batagriwe Sungka Tikana Sungka Boroni Epre Jotto Kisu Chungsari Naika Aboto Ani Dola Inino Ngai Tamokainai Chini Gario Boksawi Bono O Mongja Kamini Chini YTF Bro Boro Jotesto Sajokika Borok ni Saitok Mumbai mangnai chongoro borok ni Sakthar Mumbai no o mongya kami PSO phaye boni bokrok no joto dressing khaye subai tabu bikhirori tongo tabu motamoti susto no tabu parao no thangnai tabu boni logi bo samuno ni borok tongo umoni pore no borok ni gari bai kise samuno bek khainai asuk to injur sungjako haipano o bokrok maike padi tangka prai sili 6-7 sili nang tangka tui belai kano khaika Dapur bo zaman saksuno jubaka oroni sini morom genang dapur politis de Borma bo ham kaina naika supka biti rogrika asa kelayo dakino bo o kesarok dikorong thana bono khai chung sungmani brone gari to jetolane man brone gari to alto tege o gari ngkai je brono khudamani abong agortla digi thangoko inke agortolane feman se bo agortlan feman femane chaira jagna bo saya di jagai browni gari mono kisah speed tangai sore di kata gari tasak nangai erpore abo hai jangri jagai ainau kisah bokrong nangka padi tangga bobu kaham kai seiman dia nin para boro tahu an para kai posing govind bare rasmani nung bo constitution niklai bo bidan sabha niklai 49 abo sabone andaro klai sabor sabo tui dul tong Kaya nung ako tini boro ni Paimani meeting ya Paimani Kumulong meeting kiro Paimani Tabo narok abo bahai keng kanin abo bokro ko kiro Paimani gari thai sa bes kang op tung sodai bathu ja bo bathu nenya bathu taira Paimani o gari no sisini ruka Ugarin to jumbo lokalar manya botot turu kabose ai pirang sai berai tega